Meru. Na DCC wa gicigo kia Maara James Wambua nonanitie kurega kwiganirwa kwawe nontu wa namba inene ya arutwo ma cukuru maria makugwatia anda kagitani gaka cukuru ibingitwe nontu wa mpanga ya corona ntere ino. Cukuru ciabingirwe gatagati ka mweri wa kathatu mwaka uyu, na kuringana na riboti ya Rais Uhuru Kenyatta ya mweri uyu wa kathanthatu, ni ati cukuru ikethirwa ikirugurwa mweri wa kenda mwaka uyu. Untu uria riu gwikira arutwo ugwatini umunene wa kwithirwa makithukangua kiwendo. Bicoyo na kuromba aciari kumenyera ciana ino nikenda itikethirwe ikithukangua. Samuel Gaishima gatubecio ikibinya. Makarika ma aana baari kugia nda imongerekete mono kuuma cukuru ikwingwa nontu bwa murimo wa corona. Ugu ikuringana na DCC wa sub-county ya Maara, James Wambua, ura akuuga untu bubu buriumania na aciari kurekeria aana kuriunga miciini na maturani gutari bu bakurutha. Ni jana tu tuliambiwa kwamba kuna wasichana walipatikana sehemu ya Kadungu. Wasichana wadogo, wasichana wadogo ambao hawajafikisha miaka 16 walipatikana wako na mimba. So tunajiuliza, hao watoto wataenda wapi? Na hao watoto wenye wanahusika na kuwapea mimba ni wazee. Ni wazee, wazee kama sisi ambao wako na mvi kwa kichwa. Ni mbaya sana. Indi Wambua na kuria aciari babu bamenyere aana bago na njira ya kubawira cia kuruta bari micii, untu buria bukugwatwa mbaru i gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki. Lazima tushughulike kuhakikisha kwamba tumechunga watoto wetu. Ni mbaya, na ni mbaya sana wakati tunapita hapa na pale, tunaona watoto wanazurura town kama hawana kazi ya kufanya. Kuna mipango mingi ambayo serikali ilianzisha ya watoto wawe wanakaa nyumbani, wanasomea nyumbani. Nimende kuria aciari, please, tumenye kuria ciana cietu iri. Tutikwenda ciana ijirwe iri mucii, nitukumenya kuu iri, nontu mwana ugacha kwigua ntuku ine kwagire nyamu cia kugarang'aria. Wabata kuuga mwana umire kirauko wa kirumi ari Nanyuki. Mai na antu ma Nairobi, marere Nairobi. Niwe ukareta murimo mucii. Kugwira mwana no gacha kuuga mamwe mbigucaga makinya teenage maugaga ni makurire, mere mekare mucii. Uga muntu wete no akuruta, murutire nguku athambie maguru, ugacoka rekia nguku ringi, ugacokia mwira thambia ringi. Twagwirwa tugithira mbere. Nkuruki Wambua narutite mukana kiri antu baria bakagwatikana na kwinyangia aana babu, akiugaga ati bakajukirua itagaria ria kiwatho. Wacha nitoe tahadhari. Wacha nitoe tahadhari. Wale ambao wamehusika na hicho kitendo, tutafunga. Tutawafunga. Hatutawahurumia. Umeharibia mtoto kama huyo maisha yake. Kama angekuwa wako wewe mwenyewe, ingekuwa aje? Wazazi, tafadhali, tafadhali, tuchungeni watoto wetu. Watoto wasichana wako hatarini sana, sana. Samuel Gaishima, Weru TV, Tharaka.